Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor bái, acá gorí añára onora zedde namaz así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli re. Yar bade yián tukkán Bangla news, zeén mui icára diyum diya, e hóbor gán fúniyóre mui Bangladecór maa boin baf bái ókkol onora Foila cúrur maze añára Rohingya koume Arkanor zominolla zendilla ador muhabbot rakí, Bangladecór zominolla yó endilla ador muhabbot rakí añára Rohingya koum. Nizor Rohingya koumolla zendilla ador muhabbot rakí, Bangladecór maa boin baf bái ókkol, Bangladecór pablik olla yó añára Rohingya koume endilla ador muhabbot rakí. Kiyólla rakí de? Rohingya koumore e Mog koum ibáye, hás gorí Mog koum, añí oinno koumor buk bútore kiyá no zai. E Mog koum ibá óiye de Rohingya koumor zulumor asas óiye de ibá. Zulum goijjé de ítara, goráiye de ítara. Oinno koumor diyóre. E Rohingya koum zará tarikore buzó, tarikore foro, tarikore zano, onora bekkúnottu malumot táibo. Rohingya koumor katel óiye de, Rohingya koumor genocider óiye de Mog koum. Duniyai uddú aijjó hotá yián báfi no fare aijjó. Duniyai báfi aitté buliyóre ICC court ot, ICJ court ot, hé, Mogor leader ókkolla case óito. Ziín Rohingya koumore genocide goijjé de goráiye de híinor asas. Híin aijja duniyair muúntu dhuwá bisi berar. Buijjó né? Ziínottí goráiye híin Rohingya koumor genocider hoiyóre ítaralla buli case di. Ziíne goráiye, táiya, tóile mujrim honnúa, genocider honnúa? Mog, ziíne Rohingyare genocide goráiye, adde goijjé. Íba basi giyói. Híin aijja duniyair muúntu dhuwá bisi berar. Íba óiye de honnúa? Mog koum. E Mog koum iíne beci deri óite Arkanor zominor maze Rohingyare hókottu marum gorí, haçi mari genocide gorí Arkanottu Bangladecór zominor maze dhekkaiyóre duñraiyé de aijja 8-9 bosór soler. Aijja foijjonto onora asó. Ar dhákottu Rohingya koumore Arkanor zominottu sáf gorí baade Arkanore abbar Borma hókumottu hári loiyóre tará Mogor dec banai félaibo buliyóre ar dhákottu plan gorí aiccé de, ibá óilde hátiyar dóriyóre party Mogor dhahait ókkol, ziín Mog bagi. Iín goijjé de goráiye de bekkún ítara. Ar dhákottu military hókumotor sahara loi Rohingyare Arkanor zominottu sáf goijjé. Ar dhákottu military hókumot ziín tarare, hé, bolail Rohingyare haçi félla, mari félla. Híinottu hári loiyóre tará Arkanore Mogor dec banai félla, ibá plan beci deri óite gorí aite basi. Buijjó né? Tóile ítarattú moksód yián hásil ói giyói. Bana sirif eddúre kafi no. Mog iínor erada eddúre kafi no. Arkanor zominore Mogor dec bana eddúre kafi no. Ó Rohingya koum, ó Bangladecór maa boin baf bái ókkol, onora yiánore thá no foribálla. Mogor planore thá no foribálla, hás gorí Mog koum, Buddhist koum beci asé. Lekin añí oinno koumor kiyá no zai. Mog koum zennú asé. Ibá Arkanor zominot Bangladecór Rangamati, Bandorbon, Indiyar, yate Tripura, Miripura, hoódde iín bekkún Mog ókkol. Iín bekkúne mili zuli, baáror Mog ókkole, bútoror Mog ókkole, bein mili zuliyóre, ítara plan, diyan plan goijjé. Ek dhákottu Arkanor zominottu Rohingyare sáf gorí félon, ar dhákottu Bormar Arkan yián adde Bangladecór zomin. Híni foijjonto yián hári loiyóre ítara Mogor dec banon. Buijjó né? Wokto ibá ítarattú yá giyói. Foila cúrur maze tarár erada foila gán fura ói giyói. Rohingyare Arkanor zominottu haçi duñrai félaiye. Baki roiyé honnán? Arkanore kobza gorí félaiye Moge. Baki roiyé honnán? Bangladecór Feni foijjonto yián kobza gorá baki roiyé. Yar age Mogor zubanottú onora fúinno de asé, añí banai hoiddé no, hásot gorí hoiddé no, honikkáre ziyán deikki, fura duniyai deikki, onorai deikkó. Yián hoiddé. Mogor target bana Arkanor zomin no. Mogor target Bangladecór Feni foijjonto. Ó Bangladecór maa boin baf bái ókkol, onora gúmot no táikko. Onora gúmot no táikko. Rohingya koume zulum hái félaiye. Añára no sai. Ziíne Rohingya koumore zulum goijjé Mog, híine Bangladecóro Rohingyare goijjé fán, dec sára tos sára goijjé fán, Bangladecóro héndilla goríbo de yián añára no sai. Étella añí hás gorí Bangladecór maa boin baf bái ókkol, onorár loi muhatib, onora uciyar zogói, onora gúmot no táikko. Musibot onorár uore yó aibó de yián dekíyore añí onoráre uciyari diddi. Onorá yó buzí faro, woktor uore, thaimor uore. Mogor plan hoddúr, Mogor plan ki? Ítara diyan planottú ya fas ói giyói, ekkán baki roiyé bade. Diyan óilde ki, military hókumotor átot loi Rohingyare genocide gorí félaiye, Arkanottu zomin sáf gorí félaiye. Arkanore tará kobza gorí félaiye, diyan hásil ói giyói. Arekkán baki roiyé de, Arkanore tará zettót maze Mog ókkole tiyai faribó. Ehón duniyait tará support loibolla buliyóre dehór Amerika foijjonto Mogor leader ókkol, hé, Donald Trump loiyóre, hé, tará de asé hoto dhilla gorér Bangladecor maze de asé Amerikar army tarmy ainné deikkó onora. Buijjó né? Iín bekkún Mogor plan, hé, ar Amerikaye hon plan loi gúre de iín onora añárattú bout beci buzi faro. Iín tará zar zar bútore zar zar moksód loiyóre, ar ekta to India. India to dór óiye de Bangladec de asé Pakistan loiyóre de asé, left goríyóre Indialla musibot aníbo. Karon Indialla hótara óibo. Iín bekkún India, hé, dekíyóre Pakistan, ya, India, Amerika, enti Mog ókkol. Tará iín Mog bagire Arkanore kobza gorát di, Arkanor zominore Mogor dec banai di. Yíantu Feni foijjonto Bangladec yíanottú loi, yíanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Yíanore Indiar maze, Indiare yíanore híru banai di. Amerikar héçe gáñthi di. Amerikar moksód óiye, target óiye de Sina, Sinare duñron, Sinare maron, Sinare norom goron. Indiar moksód óiye de, yían maze Pakistanore goilté no don, hono musolmanore holla tuli no faron. Hé, Indiar icárar maze solon Amerikar bol loi. Buijjó né? Yíanore de asé Mogor dec banai don, Buddhist dec banai don. Yían óiye de Indiar de, hé, Amerikar ar Mogor plan. Mor báiyain, onora age buzí no failleyó, ó Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, hás gorí Bangladecor public, Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, onora gúm no táikko, onora úciyar ói zogói. Aijja Rohingyare goijjé zulum, dekí de, thaim híba onorar uore aibó, Bangladecor publicor uore aibó, Bangladecor ítara e Mog ine toba gorí dibo. Hálot onora só, añí banai hoiddé no, yar age bout bar onora fúinno Mogor zobanottú, Cottogram, amader Moger, tará Bangladecor iskulot fona fori, Bangla zominor aijja Bangladecor toba gorí fela tar. Bangladecor zominot táki, Bangladecor hái, Bangladecor iskulot fona fori, e Mog híne aijja Bangladecor loi goddarai. Bangladecor loi goddarai, húmki de don, fúno. Cottogram, amader Cottogram. Eén hoódde Sangma koum, ar de asé Mog koum in, Mog bagi ókkol dehór. Itarar target Feni foijjonto. Arkanor zominor maze tiyai faijjé na, buijjó de Bangladec ói giyói. Itarar fúañti dehór India ar Amerika asé. Etolla hoóidde, oin cóñço táite onora nibá felo. Oin cóñço táite hás gorí nibá felo. Ó Bangladecor public ókkol, Bangladecor zonogon ókkol, Bangladecor hókumot. Onora uore ziyán musibot aiyér, onora oin cóñço táite nibá felo. Rohingya hái felaiyé zulum, Rohingya hái felaiyé. Onora yó zulum yían no hoóban, zulumottú basibálla wokto táite, thaim táite, onora mani toiyar ó, yían toiyari lo, oinore cóñço táite nibá felo. Hás gorí onorar fahari elakar maze adibasi, adibasi hoi hoi. Buijjó né? Tuáñra ziínoré de asé bái buli buijjíla. Iín óiye de ek nombor ducmon. Bangladecor lai yó, Bangladecor publicor lai yó. Buijjó né? Ó Bangladecor maa boin ar baf báiyain ókkol, onora úciyar ói zogói. Wokto zibá bura wokto Rohingyar uore guzoijjé. Onora Bangladecor maa boinainor uore yó no guzore fán. Buijjó né? Onora thaim táite, wokto táite úciyar ói zogói. Aijjó beci thaim asé. Hás gorí Bangladecor hókumot, Bangladecor public, onora oin cóñço táite nibá felo. Eddur hoilé onora buzor, añí lamba gorí no hoór. Ei yíanoré keéngoríyeré mani oin yían nibá foribó de, keén gorá foribó de, yían onoráttu gorá foribó ham. Zodi onora kaáli gorí boi táko, añára, hé, 20 lokkó manúic así, 24 lokkó manúic así, muti dile uri zaibói. Añár hotár maze hoó Bangali báiyain dekó ni, muti dile hoó uri zaibói, giya, giya, Rangamati giya. Mutibálla onorár fosón no dibó. Mutibálla onorár fosón no dibó. Wokto ebbe Dhaka giyói. Mutibálla, muti diyóre urai dibálla, e Mog inoré onoráre fosón no dibó. Buijjó né? Onora úciyar ói zogói, meherbani gorí. Oin cóñço táite nibá felo, añí Allar nam hoiyúm, ó Bangladecor public ókkol, Bangladecor maa boinain ókkol, onora úciyar, añí yar age hoiyí, ehóno abbar hoóidde hálotor uore. Onoráttu zendilla gorá foré, oin yían cóñço táite, onora nibá felo. Zendilla torika loi faro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.